Słyszałem właśnie, że szeptały, że tam gdzieś byłeś, coś takiego. No popatrz, że i za to szkód na kolano. A tu coś widać? Sorry. Nie kto by widział, że robię zdjęcie. Wiesz co, w drugą stronę. No przecież drugą stronę. To już, tam to już masz. Może ja ci zrobię białe. A, dobra, to Jeszcze na tamtą stronę. teraz ty mi machnij przy granicy jeszcze. Czekaj. Дай цара фото, кажи. Бегаш, може ли котик гайти на фирму, потому что не могу платить на что. Tylko żeby było widać. Piotra. Też żeby było widać, nie? Noh, kuidas tunne on hetkel? Praegu väsimusel on. Alla. Väga imelik tunne. Kurat, Czekaj, miałem kiedyś... põhimõtteliselt poolest kilti kuradi kõrgusesse tulnud. Kurat, aga Slovakid omavad ikka kõrgemat mäge näha. Me järgmine kord sinna. Jah. Widać P? Czy zasłaniam? Czekaj, no. No siit on ikka võigas vaade küll näha. Alla võigas vaade kronima. Było to, czy nie? Ja no siit üle ääre näiteks on ka juba kuradi. Hej, będziesz troszkę odrezany od dwóch, ale będzie widno podczas